Asa dohononnami ma songon hata ni situatua, bagot na marundung tu pilopilo na marajar, salpu ma sian hamu angka na lungun, tu joloan on ro ma angka na jagar. Ramba ni sipoholon mardu sitata, tung boha pe bora ni sitaonon on, ingkon ingotonta do Debata. Sarindan ni pinasa tu tano ni hapadan, na maminjam do hita di hosa, tano do nampuna badan, alai tondinta mulak do tu Tuhan. Tubu ma hau parira di dolok ni Sibagonding, tung boha pe tua ni ama dohot ina, tongtong do lungun roha molo dung monding. Ramba ni sipoholon mardu sitata, tung boha pe bora ni sitaonon on, tong do ingkon pujion Tuhanta Debata. Borhat ma pangula, las hundul di gadugadu, taondihon ma ngolunta tu Tuhanta Pardenggan Basa, asa tibu ma ro silas ni roha, jala hot ma hita dipasupasu. Napuran tanotano sarindan ni pinasa, anggo dagingta on ingkon mulak do gabe tano, jala tondinta mulak tu nampunasa. Timbo tiang ni rumah, timboan tiang ni sopo, nunga tung gabe siganjang umur natuatua on, sai gabe jala umganjang ma umurmu di angka na umposo. Sinapu bulung ni siarum baen uram ni porapora, na hansit tibu ma malum, tu joloan on sai ro ma angka silas ni roha. Eme sitamba tua parlinggoman ni siborok, Debata do silehon tua, horas ma hita sude diparorot. Hau ni gunung tua, dangkana i mardagundagun, sai dilehon Tuhan ma di hamu tua, jala tibu ma hamu diapulapul. Purba di Simalungun, na hot do i Toga Simamora, salpu ma sian hamu angka na lungun, tu joloan ni ari on ro ma angka silas ni roha. Emma tutu, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Horas.